Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai ƀăng klăm hrơi sa, lơ 30 blan 5 thun 2022. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo kiăng hiăp hăng tơlơi pơdŏng hiăp brơi kâo kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Djŏp anih anŏk, laih anŭn kiăng thâo krăn phung Yuan klin djuai ania, laih anŭn ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, laih djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi kâo thâo krăn, laih anŭn kâo păt nao hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo, laih truh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp hăng ƀô̆ eng. Kiaŏ tui hăng tơlơi ta hmâo ƀuh, laih anŭn gah tơring ƀôn blang, xã Ia Pŏk, huyện Cư Mgar, tỉnh Đắk Lắk, ƀiădah anŭn dŏ ur krao, laih anŭn dŏ tơlơi ning ngot, wơ̆t hăng ƀing công an mă taih gơ̆, ƀiădah amăng hrơi anai. Tui anŭn kâo ƀuh hăng tơlơi anŭn jing sa tơlơi rơngot kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Lŏn ia kơ ƀing ta ñu mă abih, laih anŭn pô ta ñu taih. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah tŏ tui dơ̆ng, laih anŭn rơô ngih, laih anŭn gah tơring xã Hbông ƀing gơmơi. Ƀiădah hmâo ñu dŏ pơ sang ră anai dŏ tuăm, laih anŭn dŏ ruă, yua kơ công an xã Hbông, laih anŭn Chư Sê tỉnh Gia Lai, laih anŭn tơpăn čô, laih taih gơ̆, laih anŭn mă ia jrao klŏ, laih ƀu brơi huă soi, ƀu brơi ƀơ̆ng añăm, laih ƀu brơi nao anai nao adih, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn ta rơngot biă mă, laih abih bang bruă ta hmâo ƀuh, laih amăng hrơi rơgao. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn đại sứ quán kiăng liên lạc hăng gơñu, laih anŭn kiăng ră ruai, samơ̆ yua kơ tơlơi huĭ hyưt kơ abih bang bruă, laih anŭn ñu dŏ hơđong pơ sang. Tui anŭn mông anai, ƀiădah anŭn ñu dŏ đih ƀơi sưng, laih hăng tơlơi ruă nuă kơtang biă mă met wa ayŏng adơi. Laih hăng tơlơi brưh pưč kơ ƀing phung Yuan klin, Yuan aroh kiăng pơdjai kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tŏ tui dơ̆ng, kâo kiăng ră pơthâo brơi, hrŏm tưh pran jua kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơlơi phrâo truh kơ ră anai, kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hmâo ƀuh, laih lăm Facebook. Ƀiădah ƀing phung Yuan aroh, phung Yuan klin, laih anŭn pơyua tơdruă kơ ta, laih post anăn met Mathiu gơ̆, laih anŭn pơdŏng hyu djŏp anih anŏk, laih anŭn lĕ met Mathiu gơ̆, yua kơ hiăp bit hăng Nuer Ksor. Nuer Ksor anŭn lĕ ơ met wa ayŏng adơi, laih anŭn neh Mi Sini. Laih Mi Sini anŭn lĕ jing ñu hlăk hlâo adih, ƀiădah anŭn gơ̆ pơhiăp mơ̆n hăng ƀing dŏ čar ta čơngiô. Yua tơlơi hiăp hăng kiăng kia tơlơi suaih pral, wơ̆t hăng tơlơi tơña hăng hiam drơi jăn ƀing adơi ayŏng met wa, samơ̆ ƀing công an Yuan klin, laih anŭn huyện Phú Thiện mă gơ̆, taih gơ̆, čăm gơ̆, laih anŭn krư̆ pơ trại Ia Trung ră anai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah kơplah mông ƀing công an mă gơ̆, laih anŭn thu điện thoại gơ̆, laih ƀuh hĭ nick met Mathiu, laih anŭn hmâo hiăp bit dua klâo wơ̆t, laih hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn ñu tạo mă nick pơkŏn, laih anŭn nhắn tin hăng Ksor Nguyen. Laih anŭn mă Ksor Nguyen anŭn jing ñu gơ̆ ƀu thâo ôh, hăng công an ñu plư plĕč, laih anŭn ngă mă kơnung djuai phung djuai Jrai kơ ƀing ta, laih nhắn tin. Samơ̆ amăng kơplah mông ră anŭn hiư̆m pă hmâo mă hĭ neh Mi Sini, laih anŭn taih gơ̆, laih anŭn ngă hĭ nick gơ̆, laih anŭn nhắn tin anai, nhắn tin adih, laih hiăp sat kơ met Mathiu gơ̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai ta ƀuh. Ƀiădah met Mathiu hơnai arăng pơdŏng djŏp anih anŏk. Wơ̆t hơjơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Tui anŭn mơ̆n, gơ̆ ƀu hmâo ngă soh săm ta, met Mathiu gơ̆ kiăng hmâo tơlơi ngai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta gir, tơlơi đaŏ ƀing ta kơdir, laih anŭn mă bruă sa ai sa pran sa jua, laih thâo khăp kơ bruă phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ ƀing Yuan klin gah Phú Thiện, gah Gia Lai ƀing ta. Laih hiăp sat kơ gơ̆, lĕ gơ̆, lĕ sa čô mơnuih tha, hiăp hăng dra, laih anŭn čih tă čih tăn. Tui anŭn kâo kiăng laĭ brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih ƀu hmâo đaŏ, tơdah ƀing ih đaŏ kơ Ơi Adai tơkơƀah, laih anŭn tơdah ƀing ih huĭ hyưt hăng tơlơi anŭn. Kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ta. Met Mathiu gơ̆ ƀu thâo djơ̆ met wa ayŏng adơi. Gơ̆ ƀu hmâo ñu nhắn hăng dra anai dra adih, gơ̆ kŏn nhắn tơlơi khăp kơ Mi Sini lơ̆m mơ̆n. Hrup anŭn mơ̆n, mông anai, ƀing Yuan klin, Yuan aroh, laih ƀing công an ñu ngă kơ tơlơi mơneč anŭn. Kiăng hiăp ñik kơ met Mathiu gơ̆, laih anŭn kiăng hiăp sat kơ met Mathiu gơ̆. Wơ̆t hrup anŭn, hơget gơ̆ ngă, hră kơpar gơ̆ kŏn thâo, laih anŭn čih taih čư Jrai gơ̆ kŏn thâo, samơ̆ ră anai ƀing công an pơlih, laih anŭn download mă khay men, laih anŭn hrăm tơlơi Jrai, laih ngă Facebook gơ̆, laih anŭn lăp mă nick ya gơ̆ kơpă phôn, laih anŭn kiăng ră ruai, laih anŭn nhắn tin nao pơ Ksor Nguyen kiăng mă gơ̆ krư̆ pơ sang krư̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ta hmâo ƀuh mơneč kơ Yuan klin ñu ngă ră anai. Brơi ƀing ta răng, brơi ƀing ta thâo kơđiăng, brơi ƀing ta thâo kơnăl abih bang bruă. Tui anŭn mơ̆n, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, yua kơ tơlơi mă bruă ta ƀu đĭ ai, laih anŭn ngă tơdruă kơ ƀing ta. Hrup anŭn yua dah ta ƀu thâo hluh samơ̆ tui kâo ƀuh ră anai. Ƀiădah anŭn arăng post, met, kơpă phôn gơ̆ djăp anih anŏk laih ñik ñak gơ̆ tha lĕ ngă tă tăn, laih tha lĕ ngă răm ƀăm, laih anŭn tha lĕ hưp ham, tha lĕ gây rối chia rẽ khối đoàn kết ană ƀing ană Jrai ƀai pơ čar lăm čar tơm ngư kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, kâo ƀuh hăng tơlơi phiăn kơ ƀing Jrai ƀai kơ ƀing ta dŏ lŭk, dŏ mơgu, laih ƀing ƀơi hlơi ƀu hmâo đaŏ, laih mơgu biă mă, laih anŭn hiăp ñik kơ phung đaŏ kơ Ơi Adai dơ̆ng. Tui anŭn kâo kiăng ră pơthâo brơi mông anai, kâo kiăng ƀing ih thâo hluh, laih anŭn ih thâo krăn laih phung djuai ania kơ ƀing ta, lŏn čar, lŏn čar Jrai kơ ƀing ta, tơlơi pơhiăp đưm đă hlâo ta pơhiăp tơlơi Jrai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai ih thâo pơtao Jrai kơ ƀing ta. Arăng iâu vương quốc Jrai, ƀu djơ̆ vương quốc Yuan met wa ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ vương quốc ƀơi lĕ, vương quốc Jrai ta. Ta hmâo 20 đời vua. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, yua hơget ƀing ta ƀu thâo hluh, yua hơget ta dŏ kơpĭl mơ̆ng kia kơ ƀing ta, yua hơget ta dŏ hưt tơpưt, laih anŭn hiăp sat tơdruă ƀing ta. Anai lu mơnuih ñik ñak kơ met Mathiu gơ̆. Yua tơlơi anŭn, ƀiădah yua kơ tơlơi kơƀah tơlơi thâo, laih kơƀah tơlơi hrăm, laih kơƀah yua kiaŏ tui tơlơi mluk gu, laih anŭn kiăng hăng mơñum ƀơ̆ng, kiăng hăng kiaŏ tui sat ta muaih, laih anŭn Yuan hiăp sat kơ ƀing ta, ƀing ta hiăp pơmrông tui. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Ƀiădah ta ană Jrai hă ană Yuan, ta ană Bahnar hă ană Yuan, ta ană Rơđê hă ană Yuan, samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta thâo hluh. Ƀing đuaĭ, laih ƀing đaŏ, gah Hội Thánh tơpul Đêga, ñu ƀu kiăng dŏ hơdip amăng tơlơi mluk mơgu dơ̆ng tah. Hrup anŭn ƀing ih pơmĭn lăng, pô hlơi dŏ kiaŏ tui Yuan klin, hiăp sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Sang kơ pơta pơ Việt Nam adih, hlơi pơdrŏng hăng Yuan. Yuan klin ñu dŏ ƀơi jơlan, Yuan klin ñu dŏ ƀơi lŏn mơak, Yuan klin ñu dŏ ƀơi anih mơak klă. Samơ̆ pơ ta lĕ, dŏ kai čư̆, laih hmua ta kai čư̆, ngă kơtor, ngă plôm, ngă plang, pơdai, laih anŭn ƀơ̆ng ƀu ƀuh. Samơ̆ tui anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta thâo hluh, tui anŭn mơ̆n ƀing ih hmâo hơsăk braih, Yuan čem kơ ih, ƀing ih hŏk kơdŏk, laih hiăp sat phung djuai ania kơ ƀing ta. Brơi ƀing ih mĭn glaĭ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi hơget ƀing ta ngă ră anai. Ƀing ih thâo krăn kơ abih bang bruă. Ƀing đuaĭ. Kâo laĭ ƀing pô thâo hluh. Ñu mluk samơ̆ ñu hmâo tơlơi kơhnâo. Ñu ƀu thâo pho, ñu hmâo tơlơi rơđah. Ñu ƀu kiăng hơdip amăng tơlơi Yuan klin tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta dơ̆ng tah. Hrup anŭn pơ ƀing ih, tơdah ƀing ih ƀu thâo biă, tơdah ƀing ih ƀu thâo ngă, jing ƀing ih iăt kret wĕ. Yua kơ ƀing ih dŏ lăm plơi pla ƀu thâo đuaĭ tơ anai đuaĭ tơ adih met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ƀing ih thâo, ƀing pô hlơi ñu đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, ñu kiăng hmâo tơlơi rơngai, kiăng hmâo tơlơi klaih, kiăng hmâo tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar, kiăng Yuan klin glaĭ plơi pla kơ ƀing ñu, Yuan klin glaĭ pơ anih anŏk kơ ƀing ñu. Lăm čar dăp ngư kơ pơ Việt Nam, lăm cao nguyên kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ Yuan, lŏn Yuan klin ôh met wa ayŏng adơi. Ƀing ih thâo, gah yŭ pơtao ơi Bŏ, gah ngŏ pơtao ơi Tŭ. Ƀing ih thâo hluh laih kơ abih bang bruă, laih anŭn kâo hmâo ră ƀai pơtao đưm đă ră hlâo. Samơ̆ mông anai, ƀing ih thâo krăn, pơtao kơ ƀing ta, pơtao Jrai. Lŏn ia kơ ƀing ta, lŏn ia Jrai. Samơ̆ sa hrơi tơdơi tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, tơlơi pơhiăp Jrai. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah ih ƀu thâo hluh ôh, bruă hơget arăng ngă, bruă hơget arăng duah, bruă hơget arăng ĕp. Samơ̆ cách mạng Yuan klin nao pơdjai kơ ƀing ơi yă ta, Yuan klin mă hĭ anih hmua lŏn ta, Yuan klin mă hĭ lŏn ia ta, čŏk pơrai hĭ ƀing pơsat kơ ƀing ta, samơ̆ ƀing ih lĕ djơ̆ mơ̆n tơlơi anŭn. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing ih thâo Ayun Hă đưm đă ră hlâo adih. Ayun Hă, plơi kơ ta pô, ia hnoh kơ ta pô, čuah rơga kơ ta pô, samơ̆ Yuan kơđŏt hĭ ră anai. Yuan kơđŏt akan lĕ akan ñu mơ̆n, ia lĕ ia ñu mơ̆n, glai klô lĕ glai klô mơ̆n ñu. Hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Djơ̆ mă ƀing ñu ngă brơi kơ ta ră anai. Samơ̆ yua hơget ta hmâo mơ̆ng kia ƀu thâo hluh, hmâo mơta ƀu thâo lăng, hmâo mơkŏ ƀu thâo mĭn. Samơ̆ brơi ƀing ta thâo khăp pap tơdruă kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta ñik ñak kơ phung djuai ania, laih anăm ƀing ta ñik ñak kơ phung ta ôh. Yua kơ sa hrơi tơdơi, tơdah Ơi Adai brơi kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hiư̆m pă ih či nao. Ană bă ih kơnh kê pơpă ih či nao. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n. Mông anai ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp brơi ƀing ih pơmĭn glaĭ wĕ. Đưm đă ră hlâo adih sang lĕ pơdrŏng. Lăm Jrai ƀai kơ ƀing ta. Djơ̆ mă, hơwơ̆t ñu sai sang rơma tơ̆ng, kâo ka ƀuh ôh lah. Yuan nao pơ ta ñu mă lŏn tơnah ta sĭ pơdrô tơdruă kơ ñu laih sai đĭ ñu hlâo. Laih dŏ amăng să anai ƀing ñu mơ̆ dŏ amăng să, dŏ amăng huyện ƀing ñu mơ̆ dŏ amăng huyện. Laih anŭn mă lŏn tơnah ƀing ta ñu, ñu mơ̆ lu, pơdjai ƀing ta ñu mơ̆ lu. Samơ̆ ñu pơtrŭt tơdruă kơ ta, pơdjai tơdruă kơ ta, klă ƀai anŭn djơ̆ anŭn kơ găl ƀing ta. Ƀing ta thâo ƀing ta djuai ania, samơ̆ ƀing ta dŏ mlŭk mgu nanao, hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Đơđa lĕ ngă chủ tịch, đơđa lĕ ngă công an, đơđa lĕ ngă tui anai tui adih, samơ̆ črăn ñu, anăn ñu Siu, anăn ñu Kơsor, anăn ñu Hiao, anăn ñu Kơpă, tui anŭn mơ̆n, anŭn lĕ phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ pơ kơ ta ƀu thâo hluh hă. Hơget tơlơi pia ră anai. Ƀing Yuan lĕ ñu rai mơ̆ng Hà Nội. Ƀing Yuan lĕ plơi pla pơ Hà Nội pơ Bắc tih. Ñu ƀu hmâo lŏn dŏ ñu dŏ pơ ta. Mơ̆ng ñu tơnap tap ñu iâu ta amĭ ama. Mơ̆ng ñu mă lŏn tơnah ta ñu iâu ta ŏng ha. Ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ta thâo hluh. Ƀu djơ̆ ôh ih lĕ dŏ kơ Yuan. Ih ñăp sat ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Ih dŏ kơ Yuan, ih ba nao prŭng prăng hĭ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tui anŭn soh ơ met wa ayŏng adơi. Brơi thâo gir, thâo run, thâo hluh brơi. Ih phung djuai ania ană Jrai. Ih ƀu djơ̆ ană Yuan ôh. Tui anŭn mơ̆ng anai kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Met Mathiu, gơ̆ ƀu hmâo ngă soh ôh. Gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai. Djơ̆ mơ̆ gơ̆ nao taih čăm arăng. Djơ̆ mơ̆ gơ̆ nao hiăp sat arăng. Djơ̆ mơ̆ gơ̆ nao prŭng prăng tơlơi hơdip ƀing ih. Gơ̆ hmâo prŭng prăng tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ hlơi kơnung Rơmah, hlơi kơnung Kơsor, hlơi kơnung Siu, laih anŭn hlơi phung djuai ania kâo ră anai. Brơi ƀing ih thâo hluh, pap brơi wơ̆t tơlơi hơdip kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ gơ̆ đuaĭ, gơ̆ kiăng prŭng prăng ană plơi pla ôh. Gơ̆ kiăng ană plơi pla thâo hluh, gơ̆ kiăng ană plơi pla thâo hmâo glaĭ lŏn čar git gai kơ ta pô. Đưm đă đă hlâo adih pơtao kơ pơtao ta pô. Laih anŭn lŏn čar, lŏn čar kơ ta pô. Samơ̆ Prăng ba nao ƀing Yuan, tơnă soi Yuan laih anŭn dŏ, laih anŭn pơdjai brư̆ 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 phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih iâu than mơ̆ng Bắc, laih pơdjai kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn brơi ƀing ta thâo hluh, ră anai, gir run, laih thâo khăp tơdruă kơ ƀing ta, sa hrơi tơdơi, Ơi Adai či brơi ƀing ta tơlơi dưi. Mơ̆ng Ơi Adai brơi ƀing tơlơi dưi ƀing djru đaŏ, mơ̆ng anŭn ƀing ƀu hmâo đaŏ či mlâo hăng. Mơ̆ng anŭn ană čô ƀing ƀu hmâo đaŏ, ñu ƀu dưi mă bruă hrŏm hơbĭt kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ mơ̆ng anai, kâo laĭ pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, anăm ngă sat ôh sa hrơi tơdơi. Ih či tŭ mă tơlơi ƀlŏng pơngot pơngot ning, hia kĕ tơdơi. Mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơ̆ng anai kâo kiăng pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hluh, yua kơ lu mơnuih kiăng ngă sat, laih hiăp sat kơ met Mathiu, wơ̆t hăng abih bang bruă tơlơi truh, samơ̆ ñu ƀu thâo pap tơdruă kiăng hiăp sat, hrup hăng phung Yuan truh, Yuan klin kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Mơ̆ng anai hơ̆k mơak amăng klăm anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, laih anŭn bơni lu.